Ndifuna nibekela kule scenario yabo. Yeah. The time. But why ucufana uqawubhesa izawuvakala better. No. You are speaking nice ngoku, but ngoku. No, kaloku mamela malume. Thina le timer. Isandla. And if let's give if I say ngathi sihlwanye sithi shit. Because Grootman ndiza kum. Mfundini. Thindo yakho. Thinjami thindo yami tayam. Ema mfundini. Esasiduko salomntana. Lost mos. Dansa. Yasazi ke mna ke isiduko salam. Kaloku implite eqala yabo. So, So mom ni yabona nento. Andibuzo zokaka mplitiwe mna. Fike nofika apha. Andikhala khadlen ansana ngoku isiduko salamntana mfundini. Zani sibuza jo. Siyangena warifuna zalana. Sayibona phambili. But ke akhondo. Can't fix. Yabo. Wesemnyama. Hey, anithembile ibhoku. Wesemnyama jo. Go. Xa ifika pha ngakuthi athi 1 2 yabamba lo mntana ngenono ngebhandi mebrul yabo yamtsala qaphukiwe ngo mbamba nami umjita mqaleni yabo jijiswana fonini stala sele kaka imba amiyekanga lo mntana yema mbambe ngebhandi lawe enibambe emqalile kaka esinye isandla sayo ke kule kaka yaphutha yabo nami ndiphutha ke ngoku ngesisandla yabo lo mna ndiphutha isandla silano kalemela yabo ya so ndibambe ngale ndawo le kaka yaphutha yona apha ebhek kuyo yayifumana lemela le rubbish yabo lo mntana mfethu okoko bambekile bebanjiwe sijikeleza lawo silent mode jo akhona Nix bra but they understand yabo mhlawumbe if ayezile uqaphuka wesi Zezinto ezingatyisiyo ke ezinto zithethwa apha yava amadoda thini ndawacapukela mna amadoda Ndathi komnye singene strato sakhe izinja zininzi zendandazoyeka izinja ke mnayi simbamba hayi ndawacapukela amadoda njani bra sukoyika makoyike mna wena sukoyika kwakhongothi nje yi-1 actually andike indoda so eyoyikayo woyika ntoni uyindoda Guys, have you seen my face? Joe. ke ngoku ndiyayicapukela indoda eyoyikayo mna kwakhongothi nje yi-1 sandasheka ndedwa ndimente wamtyisa ke ngoku after that still hayi kaloku ayingendawo yona lo mntu uthetha ngayo uhleli nathi apha na you don't have to tell us uhleli nathi na apha blink if uhleli nathi apha blink if unsafe blink if usafe like ngithole something as a lady sometimes like hey yadingeka sometimes ukuzimamela bra Yafuna Sometimes. haya not kokoko guys kaka anina you haya wazibhanqa kwenza umledizi fanana Ubamamela sometimes ka. sometimes kaloku ngela xesha famba uyamamela ngalo yabo ya awafo mamela kokoko Wait, that's no my guy sense it kama akudike opinion yakhe because ngathi bona cross question. Yeah. No, I'm curious. Oh, why is it sometimes? kalo fethu kwezinye way Eh. notokokoko Kuba.
Akalona ngabana ba difference. Exactly, yabo. Sakwazi ubhutse no. Sindiyabuza ngoba. Kaloku ndiyatsho. Ngabo. Kalona. Ezinye way yabo. A farmer would like Jay, like farmer like ya break and Jay, like what the fuck? Before so, I can't even energy in something, and then was back 2 days later. What the fuck? Never forget that. Kaya yonke into basuvuma hayo kokoko suvuma nje. Thetha ngeno lolo hlobo. Dog. So ukona umchita wabe dog siyabo. Thola kaka yantatsha inyimini ba mina nami ukrenda ashapa ethethi sazo. Ndajike lapha kum ndayapha kuwe xa sifika pha ndamatsho mna nami yatsala ndiqabile ibhotile kaka phantsi kwebhedi yabo yayivula yaluma isiciko yayibeka ecaleni lo we ngoma lo siyayiva sobayithula we yaqoma kubo nami ndithi kubo pha ndiyoyika ngoma konseka ntoni khona la we yabo ngomele kaka after le bhotile imbula lendinye apho okanye nguzethu apho 3 yamasi ngishona kaka ebetha mna nami Ibole bisho qala. Yebo shot ngiyaye. Angasadvertise kaze ngaba advertise kanti. Hayi akho need hayi. Yabo Short cup nokuyazi lo. bethe emqaleni mna enitsho ngebethwa la we ba miwe yes 2 men. Usika kanti nix sifanye sijongene kopi kanye nje umthwalo. fornoni Inhloko. From bottle to mqala. sijongene kuthiwa ye awundiva nithini incoko Sesilunyiwe isiciko. dala jonga le wejonga bra ndingene elanukeni erumini yabo ungena kwami erumini pha because iflat back ungena kwami automatically kaka hey mna nami waze ugrene uskasi la we bone la wehleli ngale we apha yabo vala umnyango la kaka vala umnyango yabo yayazi vala umnyango pa siko qaba kwaqaphuka athi ya Titi qine sitya senyama la wena ngena endlini ava adiyala idladla naqala uzapha qha ke usesi welcome mos yala kaka la welapha kumendlini sewukubo bese ngembambo nozala kaka lo wethu qwa yekothuka ukumlo what the fuck just imagine yafika ulindwelo pha kumendlini uphethe inyama bra qwa Hey kwa lost ngum lost yabo same apha emnyango manzo basangena yabo le kaka beyithethile we emotweni time usile yabo okay athi qwa kunozala yele bra bingakunozala ndale we andaxa bekutheni bra nyanyana yeka mba ndihleka qha ngaske nibe ne picture yale we and then the high yeah fanini athi qwa kulomjita Kaka ndisenayo. time mafoni wathi qwa komnye brawo lapha malo bra sifike kwabantu mosapho fana neqhwa abantu abayifola time thwala iphuza edubula linye nonke yabo iox lewithi balsayi ndicinga kule we bra yaya kuthetha ngenyama bra betha abantu abayifola kaka qhwaba umfazi yaqhwaba lamshita qhwaba umnye bra yaqhwaba nani umqhwabayo westyle yaqoma yabonke ngoku anoba sangena esitya sinyama sikumi yabo Tama nocho ndoma ngase-flatini nalomjita yabo ndiphethe le way yoqhuma ngamani njani mna nami yes Bala nalo ngihlale phansi ndisuke kula drama. Mama Chinchi, when it comes to moisturization, we are very keen. We know cause siyapha amarasta and then we become dry, Chinchi. We become dry. So ke ngoku moisturize. Yeah, is moisturization. It is health wise ukuthi ke ngokumarasta and also nyani singoquququ singo khatebe. We must do that. So marasta it's all about in motivator man. Yabo inspiration because nathi we singabantu aba inspirationekileyo yabona. So we all about that. We all about that, you know.
Ngiyakutshela kumntana. Yabo. Yeah, so ke ngoku into ethu esingayo thina is just uba umuntu makathi noba becinga suicidal. Avele ayiyeke because of i-video, guys. Niyayazi uba i-video can do that. Oh. I-video is a power ukutshintsha incinga. Yeah. Wake wathi uSamsoni behlele ebhadeni eshooting nguye noMoses wathi uNkulunkulu Samsoni saba nofoni wathi uSamsoni atsuyenza Then it become trend yakhumbula wathi atsuyenza loo nto uNkulunkulu Zila. wathi uba uSamsoni siyagxotha apha eGolgotha wakhwela iskuta sakho Sapanezwi sanuzilahla instead nikani Grotman. Sayixosha nyang. Isola kantani sida ke ndiyakhawuleza ubethe yabo. But yabo khona zamini yabo. Hayi. Gezi hayi. Yeke lana ba. Yabo khona la iPhone ngiqomba hey hafu bone hey uzefondini yabo sikhona ke hayi man yabo phone yeah itsho yeah yabo usanqanda sithini hayi yabo hayi jonga ecaleni yabo check kuba uthi ulindele ibithini qhekeza inye ulindele lo kaka ke any movement ozanayo yabo but ke kasikholapha stay like and never again. Like I learned my lesson. You want to cry again? Tell the people. Cry. Like I was heartbroken. Like you know, like do you understand? I was heartbroken. That's why I was crying. I never cried, nah. But that night, I'm asking you, how do you know you're heartbroken? I'm gonna say, Ria. So guys, tibiwe ngabo satere balila bonke. Okay, you did not cry. But you left suspiciously early. Because I was drunk. And I took off my shoes. Yeah, well, now besiya kubo sifike nabo balila nabo. Maybe it was like 8 people crying. I'm like, what the fuck is happening? That couple cried after me. What happened was after the couple, we got inside there, and then I saw her phone, and then I cried, and then came back inside, and then I guess when she started crying. After that, the couple. Why were you crying? I cried because she wanted to leave. She wipes off my tears. She's like, was fair, baby. I'll never forget that moment. And she hugs me. Ngomnyango phezinyaweni lelilawo yike vomnyango phezinyaweni so yandireva lekaka hey uzithi enothuka hey vomnyango lekaka yeah dad kucinywe umculo kuyaklinwa kuyaklinwa ethaveni ditipile mna yona geze lapha for the whole week then fucking nail polish ngoje sasenza lana what's theater and education. So now we're going to the kids. Even the kids roasted me. Why do you have nail polish? Are you gay? Nina. Wait, what was your character about? Because we were doing the planets. So I was Mercury. So Mercury is orange. So we had different nail polish with different colors. So if we add to nail polish air blue, so nana nail polish orange. Yeah. For like the rehearsals and so that's Sabona Yaz was the final dress rehearsal. So because okay, we know, I need to so this eye. So they wanted to see, yeah. But now I have nail polish for the whole week at dining hall in my quad. Yo, so your sins, cause I have you know, yeah, I have to like, I'm a man, can you again, but no joy, the actor. Hey guys, fragile masculinity sasilwa but sisayiphila. Ufike explain about no mantaza bona ndiya actor boso funeka nifake izwi for abantwana cingelani abantwana nina. Buyela kuyo ngasethu. Sethu. Ungikhumbuzi kanti bani. Boyisi chicken chunks ezazaziba. Banjwa unye azithethwe zokaka dubile ukutya kwesikela. Hayi wethu, technically ukakodwa kakho.
by default thatting. Yazi mistake And yabo yokuqala umuntu into. wayefuna ukutya. Yazi mistake yabo yokuqala yayintoni guys? Kokwenza mina iprefect yasekitchen. Yo bra khona mini bra. Thokabale singaphipisi I packs zenyama ezifikileyo namhlanje. Nendiqhaqheza ngeza carbon bale zanyama. Bale za tray. Ntsho ngobani ke ho? Ile Kopaka. Yo. Paka. Fanini umngitray yonke la box yonke igcwele obhaka bamashi. Boxes iziteni ngaphakathi mina ndondondon. Okay, enkosinene. Go. Chicken liver. Wa. Yo awumama ke chicken liver for pa kuhleli pa ukwe period sene lipholile chicken liver lawe. Sende lipholile. Freeze ball chicken liver relaxile. Ushoshe seneki. Nani shata Okupholile jo. fuck nasephepheni or something. Oh, ngoku iball session nje lawe. Ndo yethu yaseklasini. Ndo yethu yaseklasini. Kwenzeka ntoni ke ngoku? Yawa. Andiyazi isitixo sekoyi safika njani pha kum. Saba kuwe. By mistake. Yo. Ndiyazi njani. Qha ke mosiqela ngqondo ichayiweyo. Nintsi into ebhafundeni. Nintsi into ebhafundeni. Kasi festire. Kasi. Kubo. Boxi. Kasi mamela kum. Kasi awe festire. Kubo. Boxi festire. Kubo. Shorty. Carry bag nona kaka. Inona zawezi colors. Na 13 years ngoba 13 years old kaka. Paloli. Abrana zicaphile sezenza mna guys. Especially ebantwini jo. Uyangikhila la wethu. Lento ke nani ring bani like masiringe nabantu. Ayangikhila bra like serious. Bekuringe bani. Yala mshita wathini xa iphendula ba. Yazi bra okokoko ndiphile life in one bra. Into wayenzayo. Zange ndibe grand. But after le apology Joe like kunini ndayibawela le muthu. Like you phone nanimthatha lamjida ndimgqayi like ngapha kuthango lesikolo. Hani? Why? I don't know. Ndiyazi bra nanobangxelo kanye uZet but ring Joe ring. Fuck. Ebele njami asuba uZet. Ndalithanda ibele bras. Yaniyazi bra. Aniyazi noba kubuya lando. Okay. Bancancibele. Ncancancane. Phole urelax. Jonga ufumane la touch apha enqenzi unanam. Suba hoya baby. Akuyivela wena. Hayi angingeni. Yuna jaji cherakho bayenzi lo nto le. Hayi wala nakuthi umzinga lamini. Eteksini. Eteksini. Naye kuni kusasa mna. Yaluza twice. Yaluza twice ndafumana twice. So informed of eteksini. Ndaluza twice. Eteksini uvuke entweni. Ndaluza twice. Ndaluza nawina ithethis. Okay. Awaluza kokoko. Hey, 4 times. 4. Whoa. Mna ndigenza njani? Guys, mna ndinembiza pha kum yabo. Bayi. Nansa imbiza. Bayithi nyukile sebithi 2 minutes. Nansa imbiza. If I meet Tisi, nansa imbiza. Banbiza aside. Chomi. Biza beto. Zanuthi biza aside. Biza aside. So kuza nikwazi uyenza leyo ni. Guys, I can go up to 7 hours. Ungabi khona ibreak yokuba nambo chama, ambosela amanzi ngokuthini saqhuba. 7 hours.